Хакас телевидениезі пӱӱл тӧстелгеннің 60 чылын таныхтапча. Тоғылах пайрамға адап, декабрьдаң пасти викторина иртір сыххан. 11 февральда кӧрігҷілерге паза пір сурығ пирілген. Кирек полған чоохты пирерге, хайдағ хакас хоосчы 1961 чылдаң сығара 1985 чылға читіре Хакасия телекомпанияда пастап режиссёр полысчызы, анаң декоратор, соонаң ӧӧн хоосчы полған. Телевидение тоғызына 24 чыл пир салған Владимир Бутанаев. Ол 1969 чылда Россияның журналисттер пірігізіне алылған. 1985 чылда Россияның хоосчылар союзына кірген. Викторинада 23 кізі араласхан. Оларның кӧбізі орта нандырығ пирген. Че прайзынаң пурун сығдырадыбысхан Калининдегі школаның хакас тілі ӱгретчізі Рустам Канзычаков. Ол саблығ хоосчынаң таныс полған. Пастағызына анаң студент тузында тоғасхан. Чайаачы чолын чахсы пілче. Викторина чиңісчізіне Хакас телевидениезі саннығ приставка сыйлап пирді. Алғызым читірчем Владимир Павловичтің чайаачызы пастыра, аның чуртазы пастыра, я, ол мағаа аны тоғасханы, аны пілгені, я, вот ол мағаа андағ часкалығ ӱлӱс пирді пу викторинаны утып аларға. Пастағызын тоғазығ полған, мин хаҷан студент полғам. Студент полғам, ол хайдағ чыллар, 80 чылларда неке полар, 1980 чылларда. Рустам Канзычаков Хакас телевидениезінің сын арғызы. Ол хабарларны паза аймах кӧзідіглерні кӧрерге хайди даа тус тапча. Юбилейный чылда, я, мин телевидение, пістің хакас телевидение прай алғыстапчам. Итчеткен тоғыстарың пістің чонға хаҷан даа читіп одырзын. Постарың мында тоғынып, я, хазых часкалығ полыңар тіп иди чоохтапчам. Паза тоғыстарыңда пӧзік чидіглерге читіп одырчадыңар. Пістің чонны постарының кӧзідіглерінең иди ле ӧріндіріп одырыңар. Пӱӱл 3 июньда аналог телевидениезі тоғызын саңай тохтат салар, саннығ телевидение пӱкӱле орнығып алар. Республикадағы чонға хакас кӧзідіглерін кӧрер ӱчӱн саннығ приставка сатып аларға кирек.